Sora 13. Yo ke ŋa ta, soro yogoni ri kati Isa Almesihu yi, na mara ɲimmanke Pilati ɲa n golle laxama da. Pilati geri soro wara Galilenko yogoni yi, i ni keri ni toxo serexindi noxu ŋa. Isa ti soro ku da, xasi me niyaba nanti Galilenko ku be ni, i gedi keri kundu, ti yani junubu ɲaŋana xoron ŋa di nanti Galilenkon kuttu ŋa ba? Ayi, ken pe. Xa, xa ga ma xa jikkunin paraxu nan cage katta Alla yi, xa su kalla xoyi moxo. Ku soro 18 be xa, konpo gillen ga xeni kamma ni keri Silomu kundan ŋa. Xari simma ti kun coro xa ya maɲanton ni di nanta Yerusalemu kuttun cuyi ba? Ayi, ken pe. Xa, xa ga ma xa jikkunin paraxu nan cage katta Alla yi, xa su kalla xoyi moxo. Ken palle Isa di ke masayila ko. A ti, turu tinŋe yogo lorinte ɲi yigo yogo resenten noxon ŋa. Yigo ke ri tiyu turo ke fatana, xa ma renme ɲi. A ti yere senten golle ŋa nanda, aywa, a sina sikka ɲa ni ke yi, n ga rini tinŋe ke turo fatana, n ga nta renme ɲine. A kutu bakka yere. A sikki manne i baranŋa. Golle ɲaŋana ke ta da, ɲimmanke, a warana ke sine bira, na karon coxo na jabande ley. A me wodu, waga na renmu. A ga mo renmu xa, a na kuti. Tumen kota yogo yi, Isa ga xaranŋundindini Allan xaranka yogo noxon ŋa, yaxare yogo masahante ɲi non ŋa, jinnangaye. A ga da xodon gurumindi. Sino 18, a ra me ɲi sikki nan tolonŋo. Isa geri yaxare ke wori, a da xiri nan ta da, yaxare ke, an da ŋa tempete. Isa di kittun coxo yaxare ke kamma, ken cigi ra yi, yaxaren cigi nan tolonŋo, na ɲa Alla tigiyen ŋa. Xa, ken de Allan xaranka ɲimmankon toro moxo buru, ti bawo Isa jarandi tumen kotan ŋa. Yimmanke ke sefe jaman da, a ti, bito tummi ya no maxa, o ga n xawi gollini. Ken kun ŋa, xari jare kun bito a noxon ŋa, xa tumen kotan ken pe. Kama ɲi gori jaabi nanti, ku munafiqini ku. Tumen kotan ŋa, xa du bana mbenti gumbo, mi feren jambana nan daga minindi a ba. Ke yaxare ken xa, Ibrahima bonconŋe ɲa ni, sino 18 Iblisa kaccun ga yi. Yala a ma xawa kaccu ku nan bege tumen kotan ŋa ba? Isa dan ke jaabu yagunda xonnon cu keri. Xa jama ke su a ɲaxalinten ni ti Isa ɲangoli surun ŋa. Isa ti, Allan tunkaxun do mannen bana. N katta do manne katta me. Allan tunkaxun ni xo dindi funce ɲa yi. Yigo yogo gere ti finaxon gallen ŋa. A bogu na ɲa yiti xore yi. Ma yelinŋu ni sonkon debera kingun ŋa. Isa yille tini xadi, n katte Allan tunkaxun do manne katta me. A ni xo lewiri ɲa yi. Yaxaren ga na fonne ro feri jura xotinten geben ŋa, a su ga bukunu. Isa dagante Yerusalemu yi, a xaranŋundindi debi xoron do debi lemun ŋa. Yogo de tirindi nanti, xaranmoxo, xoy serlemanu an kisini ba? Isa ta da, follaxe ke be roxen ŋeni, xa duro xoto xa na loti ke ɲa yi de. Ganta, ŋe kona xa da nanti, sere gebe ya na roye murunu, xinti kitana. Kagumen ŋeni galla xentexe, xa ga toxo sellan ŋa. Xa na xenu bafen konkono nanti, xirse, follaxe ŋuɲo kane. A wutini xa da, n taxa giri noxuntu. Ken palle xa na ta da, he, o da ɲige do me, an xaranŋundindi do deben be dunŋa. A na yille tini xa da xadi, n taxa giri noxutu. Xalato bakkinŋa, ku golle burɲaŋano ku. No ɲani, xa na wuma xa ge gige. Xa yaxen ga Ibrahima do Isiyaxa do Yaxuba do annabi ɲimmun cu yi Allan tunkaxun noxon ŋa. Xa xa kunce dinton sellan ŋa. Kota ŋarini, jomon ga gilli kinbakkan do kinxenna, sahelin do banboxu, na ɲige do me Allan tunkaxun noxon ŋa. Ken kun ŋa, soro be ni geni fallankon ŋa, I ɲaana kanankon ŋa ke moxo wa yi. Kanankon xa na ɲa fallanko yi. Ken cigira yi, fasikanko yogoni tinko Isa yi nan ta da giri yere, an nan daga noxu tana yi. Bawo Herodu mulla nan kari. Isa ti da, xa daga ko saran kanjane ke da nanti, lenki do xunbene baane a ni, n ga jinnanin xatana baka soron ŋa, na wutunton cahandi. Xunbene fallin gollen na timme. Xa ganta, n jokkini din killen ŋa lenki, do xunbene, do xunbene falla. Ba a ra nti ɲaani ga annabi ɲimmen kerni noxu tana yi, a ga ma ɲa Yerusalem ya yi falle. Yerusalem, e Yerusalem, an ga annabi ɲimmun kerni, Alla ga da soro be ni xa yi katta ŋa, an ŋi xa giri dunŋa la. Tani meni meni, n ga da xanu na lemun kafu me yi, xoy sellin jaxe n gire mullo ni kanpon ŋure moxo be. Xa n bara. Sasa ke, Alla fa ga da n beti kan toxo a maxa. Awi na kanda xa nanti, an taxi ŋa la keta. Ma kota ba n ga nti, tunka dumanten ga na berkero kebe ga rini ta toxo ŋa.